Power! Polygamy back to sender, back to sender, polygamy back to sender, back to sender. My people, I am happy. I am happy because my sister has listened to my advice. Rádaràda, o gbé polygamy wá ká èèyàn mọ́lé. Kí ló dé? Who are you? After more than 16 years of marriage, I'm happy today because my sister has finally listened to my advice and she has started what is supposed to be done. That's the best decision you have ever made. Rádaràda. After many years of marriage, you come bring another woman. Nobody will reap where dem no sow. That wey you dey carry come, go back, carry am go back to Enugu. What, Tani? You want to give my sister polygamy? Lie, lie. It cannot happen. You are who? You are who? Go back to sender. My people, my people, una see everything wey Uche come out come still display. Una know Uche always dey for Yul Edochie neck and Judy Austin. Everybody dey happy, east, west, south, all the four corners of Nigeria. Many people dey happy about this step wey Queen May take. Before I go continue, my correct people, make I quick greet all my amazing people. Good morning, good afternoon, good evening, wherever you are watching us from. If you are new here, follow this page, like this video, and also share this video. Subscribe to this channel so that make you dey update for any video wey we dey always dey carry dey come. Thank you all as you do so. My people, my people, una see everything wey be say everybody dey happy for May coming out, come drop that write up. And we come still dey hear for the court case wey dey still take place, the way dem take free everything, you know, for Queen May, for the children full custody na Queen May, for the Ajah mansion wey dey bring all those katakata na Queen May. So my people, una see as everything dey go now. Eh? Now, as we dey talk now, Yul Edochie, eh? The kind of heartbreak wey he get now because of all those things. Because only you one no go just be say na only me, only me, only me. You no dey think about your wife. Only me. Na you go make decision. Na you go make law. Na you go break law. Nobody to ask you. Imagine, okay, can you make you now see wetin be say you tell your wife make you stay away from social media. You know, you dey feed for social media. Also with your wife, dem dey, you know, feed for through social media. Social media na the business wey dem dey take dey do their business wey be say dem dey do. You say make you stay away from their business. Eh? Now, you no wan give this woman freedom. At least na force you go take dey free, get freedom now, because freedom na very good thing. You need freedom. That is why you go for Judy Austin. Judy Austin need freedom. That is why you go cheat on her husband, Mr. Obasi. Everybody need freedom. Okay, now why Queen May wan take her freedom now? If the thing come be like say na another thing, all your family member dey run scatter. Eh? So I no understand. So my people, una see everything wey dey happen. Yul Edochie can never change. Yul Edochie dey find any which way to make sure to stop that divorce paper wey be say dem wan serve am. And you go sign am o, you go sign am. Why? Because the time wey everybody dey talk say fix your own, fix your own. You feel say na joke o, feel say na maybe na woman wey you marry, e get where e go reach, you go dump am, you go torture am. You no know say everybody dey wise every day. Where your brain no fit carry, another person dey go come force word put for you, the wisdom put for your head. Na so e dey be so. Wetin you dey think say you take dey oppress her, she no go fit talk based on say na your wife, you know her right from little, wey una take know, na dey small, but you dey use that eye take dey look am, but you no know the pain of this woman. You no know the pain. As she dey mourn her son, you still dey no press am, press am, press am for inside where she take dey mourn her late son. Ah, Yul Edochie, how far na? How far? I think you dey see everywhere dey clear now. E don dey clear for your eye, no be small. E don dey clear. See, I tell you, I no know. I believe say this over. The storm is over. I no believe say nothing dey wey you go fit do about this thing. The time wey this thing start to dey, you know, bring all those things come out, we tell you say, boy, go and meet your wife. Because why I call you boy? Because your character na boy character, no show like man. You understand? You no show like man because you still get little boy character. Na him be all those things. Now you just feel say Judy Austin. I know you love Judy Austin. I don't know how you take love her. I no go quarrel with you why you love her, but consider about your wife. Consider about your children. At least everybody dey always dey carry their children. No, for first, first, first. You no carry your own one day. No, you talk of say you want to carry your wife. Eh? I wish maybe na your wife enemy just kpai that day. E no go even take you just 45 hours to even just forget about everything. Your own son, you lost your own son. You come out for camera, go Enugu. I no know wetin be say you dey gain from all those things wey you and Judy Austin dey do. Eh? You dey press your wife when you know the condition of your wife. You know the heart wey women dey carry no dey strong like that. If no be say your wife na strong woman to take stand, say yes, nothing wey be say both of una go do, e no go shake her. Yul Edochie, today we call, after now, I believe say some of member of una family wey be say dem no know, dem know everything o, just because dem wan bias, dem go say the woman too go further. E too go further. Na wetin be say una push am now. E get where you go push pikin reach, or you beat pikin, you no go fit say make e no cry. E cry go meet law. Na law, no be she dey do everything wey be say dey happen so. Na wetin law talk, na im dey happen. No be she go say, see wetin judge wan talk. Na wetin the law wey dey guide the country talk, na im dey happen so. You see na, my brother, I no know how e go take end. As you dey now, you don lose me, and so you go still lose Judy Austin, because Judy Austin cannot stay with you. How una go take stand? Eh? How una go take stand? You wey you dey eat before, you know the kind of man wey you be before. You wan go dey know squad when you know say if you go stay with Judy Austin, many things dey wey you be say you no dey experience before, you come dey experience am for woman house. E get as e be. Huh? E pain me for you o, e pain me for you. Just as say you feel say your name, the kind of name wey dem dey call you, you look say maybe you dey have thing, your picture full everywhere. Na that one be wisdom wey be say you go take handle your home. No be him o. You see how e take go now. E clear for your eye. Judy Austin and Sita Martins, you see both of them. All of them. There is inside house no control them. Social media no control them. I no know wetin both of them eat wey dey pursue them dey go for inside belle. I no know. Queen May come out on Saturday. Since then, una no get rest of mind. Una no get rest of mind. Na your set phone na you take dey enter your social media. I no know wetin come still dey chop una for body. Ordinary write up, no be say she don come out now say make you come address people. Write up you bring come out to appreciate people. All of una begin dey run up and down. Yul Edochie no get rest of mind again. My people, they say if you see Yul Edochie now, I pity Yul Edochie o, I pity am. Why? Because I wish you know say this thing go come to this extent. I believe say e for no put im hand, I believe say e for know wetin be say e go wan do before e do something. I pity am. Why? Because this thing na setback be this now. You use your hand take plan downfall for yourself. You use your hand to plan downfall for yourself. My people, and e father now don already say this matter no concern am again o. Because before, everybody think say na e father o, na e father o, na Pete Edochie dey e back o. That one come and clear and stand say e hand no dey o. Na wetin he talk. Say as far say na e happiness be that, make e carry go. Na adult, na father, na word wey be say e go fit tell. Na him talk say remove your hand for there. So now home you no get again now. Marriage no dey again. So my people, una see everything wey be say e dey happen now. Now this one you no go fit fight anybody. Why? Because na the law of the country na im dey guide everything wey be say una dey do. My people, make una share this video. As we dey talk now, Judy Austin dey cry. E dey cry. Why? Because e eye still dey that Ajah mansion. All im mind now say once they just free everything, she go comot. Then all of them will now stay together, you know, as one family. Or from there, they go dey one side. The May go and her children go still dey one side. Now everywhere lock up, lock up. Her eye dey chook now. Very soon, her mother go still tell am say, move on, move on, leave Judy, leave Yul Edochie, because that one can never stay one place. Judy Austin can never stay one place. Person wey fit dey under husband, go dey put leg for, go dey do adultery work dey go. Na him go fit stay with one man wey be say no reasonable money dey come out for inside body. Eh? E pain me o. Me, sometimes I dey happy. Why? Because e good make person get freedom. While the other side, I no dey happy. Why? Because I no like the way their marriage take on crush. But everybody need freedom. Yul Edochie, you need freedom. Queen May need freedom. Me need freedom. Why Judy Austin still need freedom? So freedom na for everybody. So you don get your own. So Queen May don still get your own. So you expect, just dey expect that divorce paper wey you say you no go sign, and you must sign am. You must sign am. I wish you no go sign am since when all those things dey waka for air. Since when you dey do all those things, you suppose go fix your own. You no go fit tell judge say you no go sign. You no go fit. How you wan, okay, you no dey marry am again. You dey Enugu, she dey Lagos. Okay, you dey come out, come dey mock her every day. This one na you call your wife. You no dey bring one kind video wey you dey do come out, take dey miss your wife, take dey come out, dey send message to your wife. You no dey see am. But you wan dey inside the marriage. You wan make she remain bondage for the marriage, which e no go work. You must sign am, oga you. You understand? So polygamy, you say she no need am. She no need am. Maybe you need am. So Yul Edochie, as you need polygamy, Judy Austin need polygamy, una go still go find another one come hide join una sef. I know say you must surely don. Now, as you just come be now, you don talk to gigolo. Na gigolo na you don talk to now. So any woman wey come your way now, you go dey chop the pomo. You go just dey chop am. So Judy Austin left for you. At times e still dey come, you yourself go still need freedom. Anybody wey dey be say e dey come e way, e go dey need freedom. Na so e dey be. So my people, una see everything wey e dey happen now. Family member, all of them dey gather. Dem no know the wetin dem wan do again. Why? Because the statement that judge, that law wey be say dem be dey try say make dem no know how the matter wan take go. Dem don see say the matter don finally go another wrong way wey dem dey expect am. So e no favour dem. Now all of them don dey join their head together. Who know wetin dem wan bring come out again? But with anything wey dem bring come, God dey see everybody. Make una still forget, make una no forget say Queen May na one of una. E carry una granddaughter, e carry una grandson. So anything wey una dey do, pet family, make una dey reason those una grandchildren wey e dey with them. So na so una never see am say she go marry another man now. No dey talk of say una wan dey plan evil. So whatever una dey plan, God dey by her side. Okay, God dey by her side. She still dey inside the marriage. Una never return bride price. The court never divorce them. So anything wey una dey plan, we dey hear the way una take dey gather, gather, gather. So make una dey gather am well. If una no gather am well, anything wey una see, una go still take am. Who God stand for, no matter cause. Na so e dey for Bible. So my people, una see wetin be say we dey talk every day. Some people say, "Mind your business, mind your business." Nothing pass our business for here o. Anything wey e come social media na our business. Make everything be good, na we dey. But as far say dem choose am like this, say na so dem wan take do everything, and we go dey look dem, we dey look dem. Our own na to bring the update come for our ogbonge fans so that make dem see everything wey dey happen. Now freedom is everywhere now. May need freedom. So my people, make una see this video wey Judy Austin and Seta Martins just dey run up and down, dey talk blah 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 for social media, for their Instagram. Na so they take dey. I don't know why some people no dey get shame. They go dey insult una because of one thing. For una to still come out to say, ah, una no go do all this thing again because of the insult wey una dey see for inside is too much. Una still continue. I don't know wetin concern Seta Martins for inside this matter. I dey ask am, she no get husband or fiancé? Eh? At least if that one get fiancé now, make e go knack am well well, make e comot all those people business comot for brain. Knack am. If you be person wey be say you dey date Seta Martins, abeg dey get am make you dey knack am well well, knack am so that e head go dey think only you, make e remove the mind comot for another person business. Eh? So me, I no dey understand Seta Martins again o. For Judy Austin, that one own don finish. Una just dey look am, that one own don finish because her picture wey e dey follow everywhere come join May coming out, she no go fit resist am as una just see am there. Just May, na God create am with all those big body. If not, na for not, if for not dey let person dey look again. Thank you all for watching, my correct people. We go dey bring the more update as e dey land dey come. God bless Gistlover. The way you take dey knack am dey come, na God go bless you, because na you be our strength. Anything wey you see, you bring am come, we go help you see am, share am. Na so e dey be. So my people, thank you all. Put una comment for comment section. Anything wey una still think concerning this video or the video.